Изӕр хорз! Национ телеуынынады информацион службӕ уӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Калоты Дзерассӕ ӕмӕ цыбырӕй нӕ равдысты. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады къабазы райрӕзт Луковская станицӕйы бындурон цалцӕджы фӕстӕ байгом амбулатори. Бӕстыхай егъау цалцӕггӕнӕн куыстытӕ цыдысты фыццаг хатт. Хуарз игъӕлдзӕг рӕстӕг уобӕл кӕнӕ, еумӕ нӕбал кӕнӕ игъӕлдзӕгдзийнадӕ. Иугонд Уӕрӕсе Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы бӕрӕгбон агъоммӕ раарфӕ кодта ветерантӕн. Партийы уӕнгтӕ бабӕрӕг кодтой Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты архайджыты. Дзӕуджыхъӕуы ацыдысты мысан ӕхсынӕй ерыстӕ, архайдтой дзы 80 спортсменӕй фылдӕр. Сӕ арӕхстдзинады тыххӕй чысыл фӕстӕдӕр. Цӕгат Ирыстоны сси проект Уӕрӕсейы кинойы архайӕг. Нырӕй фондз азӕй фылдӕр ӕххӕст кӕнынц стратегион хъӕппӕристы агентад кино ӕмӕ телеуынады продюсертӕм баладимӕ иумӕ бӕстӕйы культурӕйы министрады ӕххуысӕй. Бадзырд Мӕскуыйы бафыстой регионы разамонӕг Сергей Меняйло, стратегион хъӕппӕристы агентады генералон директор Светлана Чупшева ӕмӕ кино ӕмӕ телеуынады продюсерты ӕмбалады правленийы сӕрдар Сергей Сельянов. Сергей Меняйло зӕрдыл ӕрлӕууын кодта, фарон Уӕрӕсейы президенты указмӕ гӕсгӕ Цӕгат Кавказы кинохроникӕйы студийы акциты 100% республикӕйы исбонадмӕ лӕвӕрд кӕй ӕрцыдысты. Цӕгат Ирыстон у ссӕдзӕм регион проект Уӕрӕсейы кинойы чи архайы. Ныр республикӕйы ӕрӕмбырд кӕндзысты сӕрмагонд къамис. Ӕххуыс кӕндзӕн теле ӕмӕ кинокомпанитӕн бынӕттӕ ӕмӕ кусджытӕ агурын агурынмӕ кӕнӕ бардӕттӕг гӕххӕттытӕ исынмӕ. Уӕдӕ кинонывтӕ чи иса, уыдонмӕ ӕхцайӕ дӕр фӕкӕсдзысты. Уымӕй уӕлдай арӕзт цӕудзысты ахуырадон проекттӕ, программӕтӕ, дӕсныйадӕвдисӕн ахуыртӕ. Ахуырады, ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынад, цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады, ӕрдзӕй раст пайдайы ӕмӕ инвестицион архайды фарстатыл ныхас цыд хицауады ӕмбырды. Амыдта йӕ премьер Дзанайты Барис. Бӕрнон кусджытӕ ма се ргом аздӕхтой социалон нысаниуӕгимӕ объекты арӕзтад ӕмӕ цалцӕгмӕ. Дзанайты Барис бабар кодта фоныл ӕмӕ бӕрзонд ӕмвӕзадыл ӕппӕт хӕстӕ дӕр ӕххӕст кӕнын. Республикӕйы арӕзтад ӕмӕ архитектурӕйы министр Моргуаты Константин куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй хӕстӕг хӕстӕгдӕр рӕстӕг сног кӕндзысты скъолайы агъоммӕ 30 уагдоны. Культурӕйы министрадӕн премьер бабар кодта Цӕгат Кавказы кинойы студи сног кӕныны куыстытӕ райдайын. Ивгъуыд аз Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Сергей Меняйлойы архайдӕй бацыд республикӕйы исбонадмӕ. Дзанайты Барис бадомдта ӕппӕт фарстатыл дӕр лӕмбынӕг бакусын. Сегодня мы обсудили много вопросов, которые требуют оперативного решения по всем направлениям. Я попрошу всех очень серьезно относиться к решению всех тех проблем, которые есть в ваших ведомствах, в районах. Мы занимаемся контрактацией объектов. Предстоит 160 объектов только строительство на территории республики, капитальный ремонт школ. Поэтому всех прошу подключиться к решению вопросов. Луковская станицӕйы амбулаторийы стайӕм сты амад у ӕмӕ уӕдӕй ноггонд нӕма уыд. Бындурон цалцӕгмӕ бавнӕлдтой фарон. Ныр дзы бонмӕ медицинон лӕггад бакӕнӕн ис 100 адӕймагӕн. Хи лаборатори, прививкӕгӕнӕн ӕмӕ стоматологон кабинеттӕ. Ныр цӕрджыты дохтыр ӕххуысмӕ дард цӕуын нал хъӕуы. Дзӕдзойты Фатимӕ бӕлвырддӕр радзурдзӕн. Луковская станицӕйы цӕрджытӕ амбулаторийы байгоммӕ тынг ӕнхъӕлмӕ кастысты. Бӕстыхайыл дӕсгай азтӕ цӕуы ӕмӕ йӕ фыццаг хатт сног кодтой. Сейчас должно так быть, должно, прекрасно. А здание бесподобно красиво, даже не ожидала. Когда зашла, даже такая аура хорошая была с коридора. Только во двор зашел, потом сюда вообще очень хорошо. Молодцы, те, которые это сделали. Спасибо нашему государству. Ныр райдзаст цалцӕггонд агъуыстыты ис нырыккон ифтонггӕрзтӕ, медицинон ӕххуыс бакӕнынӕн ӕппӕт уавӕртӕ, анализтӕ бӕрӕг кӕнынӕн дӕр хицӕн лаборатори, дыккаг уӕладзыджы дӕндӕгты дохтыр, ам дӕр алцы техникӕйы фӕстаг домӕнтӕм гӕсгӕ. Вернулись домой с новыми силами, с новыми надеждами, очень довольны ремонтом. Здание было, конечно, в плачевном состоянии. А сейчас у нас просторные, красивые, светлые помещения, очень уютные. Амбулатори лӕггад кӕны цалдӕр мин адӕймагӕн. Уый тыххӕй цӕрджыты удӕнцоймӕ уӕлдай хъусдард ис, фӕлмӕн бадӕн бынӕттӕ, уӕрӕх ацӕуӕнтӕ. Цӕмӕй рӕстӕг дзӕгъӕлы ма хардз кӕной, уый тыххӕй та электронон картотекӕ. Республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министр Тебиаты Сослан куыстыты хӕрзхъӕддзинадӕй разыйӕ баззад. Амбулатория вошла в проект, национальный проект здравоохранения. На эти нужды было потрачено около 24 миллионов. Проведен капитальный ремонт, закуплено необходимое оборудование. Амбулатория рассчитана на 100 посещений. Ацы аз ма бындуронӕй сцалцӕг кӕндзысты Предтеречная ӕмӕ Виноградная хъӕуты амбулаторитӕ. Дзӕзойты Фатимӕ, Галабаты Анна, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ. Фыдбылыз аиуварс кӕнынмӕ ӕппынӕдзух цӕттӕ уӕвын. Ахӕм нысанимӕ республикон клиникон рынчындоны ацыдысты зынгсирвӕзты ныхмӕ ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады сӕрмагонд ахуыртӕ. Ӕрхъуыдыгонд цаумӕ гӕсгӕ медицинон куыстуат ӕртыккӕгӕм уӕладзыджы ӕрцыд зынгсирвӕзт, ссыгъдысты дыууӕ агъуысты. Ӕдӕппӕтӕй арт апарахат фӕндзай квадратон метрыл. Ӕвӕстиатӕй ӕдас ранмӕ ракодтой 130 адӕймагӕй фылдӕр. Мӕлӕтӕй фервӕзын кодтой ӕртӕ адӕймаджы. Сӕрмагонд ахуырты ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрадӕй уӕлдай архайдтой ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты тыххӕй хъусынгӕнӕн ӕмӕ сӕ иуварсгӕнӕн иумӕйаг паддзахадон системӕйы кусджытӕ. Ӕдӕппӕтӕй сӕ цӕттӕдзинад сбӕрӕг кодтой 100 специалисты, спайда кодтой техникӕйы 20 иуӕгӕй фылдӕрӕй. Сӕрмагонд ахуырты хатдзӕгтӕм гӕсгӕ сӕйраг нысӕнттӕ ӕххӕстгонд ӕрцыдысты. Хъыгдард ничи баййӕфта. Зынгхуыссынгӕнджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ, ахӕм мадзӕлттӕ сты хъӕугӕ. По легенде, у нас произошел пожар на третьем этаже, горело два кабинета, 50 квадратных метров. Было, получается, эвакуировано больше 130 человек, спасено трое. Три человека были спасены. Первый – это звеном ГЗДС, второй человек был спасен с помощью автолестницы, и третий – это КСУ, комбинированным способом спасения. Мӕскуыйы ирон ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ бабӕрӕг кодтой горӕт Лыткарина. Зындгонд у хъахъхъӕнынады къабазы ӕнтыстджын куыстуӕттӕй. Уыдонӕй иу оптикон авгаразӕг завод. Йӕ архайдимӕ базонгӕ сты Федерацийы Советы уӕнг Мамсыраты Таймураз, инӕлар булкъон Ходы Алыксандр, Мӕскуыйы ирон ӕхсӕнады сӕрдар Абайты Алан, амалхъом адӕймаг Бестолты Руслан ӕмӕ ӕхсӕнадон архайӕг Бӕройты Владимир. Семӕ горӕт Лыткаринайы разамынд афтӕмӕй. Хъахъхъӕнынады куыстуатӕн нӕ республикӕимӕ ис рагон ӕмӕ фидар бастдзинад. Делегацийы уӕнгтӕ дарддӕр федтой бӕхты спортивон хъӕзтыты центр. Равдыстой сын ирд программӕ, аныхас кодтой барджытимӕ. Мидхъуыддӕгты министрады горӕтгӕрон районы хайады кадджын уавӕры байгом кодтой мемориалон фӕйнӕг Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты ветеран, хайады кадджын кусӕг Саулохты Георгийӕн. Мадзал снысан кодтой Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы бонмӕ ӕмӕ полицӕйы зылд хъахъхъӕнӕн службӕйы 100 азы кадӕн. Мадзалмӕ ӕрбацыдысты Саулохты Георгийы хиуӕттӕ, хӕлӕрттӕ, мкусджытӕ, мыггаджы минӕвӕрттӕ. Уыимӕ ма республикӕйы мидхъуыддӕгты министр Андрей Сергеев ӕмӕ бӕрнон кусджытӕ. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты йӕ ӕхсар ӕмӕ хъӕбатырдзинады тыххӕй мидхъуыддӕгты министрады удуӕлдай фӕллойы тыххӕй Саулохты Георгий хорзӕхджынгонд у алыхуызон майдантӕ ӕмӕ ордентӕй. Бирӕ хатты иу сси Советон Цӕдисы службӕйы хуыздӕр кусӕг. Йӕ ӕнтыстдзинӕдты тыххӕй йӕ бахастой мидхъуыддӕгты министрады кады чиныгмӕ. Отдаем дань памяти, уважения, благодарности таким людям, как Георгий Шавлов. Жизненный путь его, он отождествим с теми событиями, которые были в жизни нашей страны. Это война, горе, потери, победа, которой пришли мы над фашизмом. Нӕ кадджындӕр участковый службӕйы чи куыста, ахӕм хӕсты Фыдыбӕсты хӕсты хъӕбатыр Савлохты Георгийӕн саккаг кодтам ацы зӕрдӕмӕдарӕн фӕйнӕг йӕ номыл скодтам, цӕмӕй кӕстӕр сотрудниктӕн, ӕртӕккӕ чи кусы, уыдонӕн уа дӕнцӕг сӕ куысты мидӕг дӕр, сӕ царды мидӕг дӕр. Иугонд Уӕрӕсе Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы бӕрӕгбон агъоммӕ раарфӕ кодта ветерантӕн. Нацисттыл фӕуӕлахиз уӕвыны сӕраппонд чи фӕллой кодта, уыдонӕн радтой лӕвӕрттӕ ӕмӕ сын сӕрмагондӕй загътой бузныджы ныхӕстӕ. Партийы уӕнгтӕ бабӕрӕг кодтой 68-аздзыд Александр Черкасовы. Хӕстӕй бафхӕрдта 45 азы. Авд азы йыл куы цыди, уӕд ыл минӕ схӕцыд. Афӕдз хуыссыд рынчындоны, фӕлӕ уӕддӕр инвалидӕй баззад. Раарфӕ кодтой Хайманты Зембатӕн дӕр. Хӕст куы райдыдта, уӕд ыл 5 азы цыд. Фронты фӕмард йӕ фыд. Иугонд Уӕрӕсе бабӕрӕг кӕндзӕн ӕппӕт ветеранты дӕр. Ӕдӕппӕтӕй Цӕгат Ирыстоны сты 47. Цӕрӕнбон берӕ дӕр фӕгуотӕ, дуйней ба куддӕр сабура, уӕлахез ба ма ходзи ма гьӕута никкидӕр ма игъӕлдзӕгдӕр уодзиан ма мин арфӕ кӕнун хуарз игъӕлдзӕг рӕстӕг уобӕл кӕнӕд, еумӕ нӕбал кӕнӕд игъӕлдзӕгдзийнадӕ. В первую очередь хотелось бы поздравить всех защитников Отечества с наступающим праздником. Это всех ветеранов, всех людей, которые исполняли интернациональный долг за пределами нашей страны. И в настоящее время те ребята, которые находятся в зоне СВО и защищают нашу Родину, стоят на защите рубежей ее. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты уыд киноныв «Искусство победы» маршал Баграмяны фыццаг равдыст. Йӕ режиссертӕ Вага Варданян ӕмӕ Олег Масарыгин. Советон Цӕдисы дыууӕ хатты хъӕбатыр ӕмӕ маршал зындгонд ӕфсадфӕтӕг. Иван Баграмян Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты рӕстӕг разамынд лӕвӕрдта Прибалтикӕйы фыццаг ӕмӕ Белоруссийы ӕртыккаг фронтты ӕфсӕдтӕн. Уыд ахсджиагдӕр операциты архайӕг. Киноныв ист у фонд «Наследие и прогресс»-ы ӕххуысӕй. Премьерӕмӕ ӕрбацыдысты Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты историон факультеты студенттӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытӕ, национ политикӕ ӕмӕ ӕддагон бастдзинӕдты министрад, националон культурон ӕхсӕнад Эребуни ӕмӕ ветеранты советы минӕвӕрттӕ. Равдыст къухы бафтыд Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университет ӕмӕ Уӕрӕсейаг Сомихаг университеты ӕмгуыстады руаджы. Я очень горжусь вами, что вы чтите память наших героев. Все герои, герои были, защищали. Ну, теперь остался нам мало. Мне 97 лет уже. Поздравляю вас с день 23 защитников, что вы были, что вы войну не видели. В рамках проекта, который был реализован вот буквально осенью, в котором участвовал и наш университет как региональная площадка российского, русского географического общества, российского исторического общества, у нас была, значит, такая поездка в Армению, в Ереван, и где мы еще раз подтвердили наше сотрудничество с Российско-армянским славянским университетом. Подписан был договор с Институтом древних рукописей Матенадаран. И вот сегодняшняя встреча – это продолжение таких наших вот дружеских, творческих и, значит, профессиональных контактов с коллегами. Курдиатджын фыссӕг Нина Ягодинцеваимӕ фембӕлд ацыд Дзӕуджыхъӕуы. Мадзал ацыд проект «Мосты над облаками» фӕлгӕты. Челябинскы минӕвар ӕмбырды архайджытӕн раргом кодта поэтикон рӕнхъыты сӕвзӕрды сусӕгдзинӕдтӕ. Базонгӕ сӕ кодта йӕ ӕмбырдгонд «Имена печали и любви»-имӕ. Чиныгмӕ бахаста йӕ хуыздӕр 105 уацмысы. Проекты сӕйраг нысан – ӕрыгон фӕлтӕры ӕргом литературӕмӕ раздахын. Фембӕлдмӕ ӕрбацыдысты алы кары фысджытӕ. Комкоммӕ ныхасы хуызы кӕрӕдзийӕн амыдтой сӕ фӕлтӕрддзинад. Фидӕны ма фӕнд кӕнынц литературон конкурс расидын. Хуыздӕр куыстытӕ ныммыхуыр кӕндзысты журналы. Нина Ягодинцева Ирыстонмӕ сласта 10 чиныджы. Вообще стихи сразу обо всем. То есть каждое стихотворение о любви, о жизни, о смерти, о природе, обо всем. Это такой мерцающий, что ли, текст. Но мне кажется, что основной темой этой книги стала эпоха перехода. Как человек, как мы все переживаем вот этот переход из прежней реальности в новую. Мы еще не знаем, какая она будет, но поэзия и создает образы, в которых потом мир воплощается. Поэтому, ну вот 150 с небольшим стихотворений за 10 лет работы, я думаю, что это такое оптимальное количество. Цӕгат Кавказы регионтӕй спортсментӕ сбӕрӕг кодтой мысан къуырынӕй хуыздӕр чи у, уый. Ерыстӕ ацыдысты Дзӕуджыхъӕуы. Сӕ хатдзӕгтӕм гӕсгӕ бацӕттӕ кӕндзысты иугонд командӕ. Уыдон нӕ республикӕйы кад хъахъхъӕндзысты ӕппӕтуӕрӕсеон къӕпхӕны. Нӕ уацхӕссӕг бӕлвырддӕр радзурдзӕн. Алы спортсменӕн дӕр радих кодтой 40 минуты. Уыцы рӕстӕгмӕ хъӕуы мысан цас фылдӕр хатты раст акъуырын. Хъӕуы къӕрцхъусдӕр уӕвын, уыимӕ ма хиуыл хӕцын ӕмӕ быхсон уӕвын. Нӕмыг ӕхсын хорзырдӕм ахады ӕнӕниздзинадыл. Рӕзы уынынад ӕмӕ хъуыдыкӕнынад. Ерыстӕ та хорз мадзал цӕттӕдзинад равдисынӕн. В мишени стреляем, 5 выстрелов в мишень считается суммарно. Всего 30 выстрелов первая категория сейчас. Потом 40 будет. Вот, суммарно считается, у кого больше баллов, тот и выиграл. Нӕмыгӕхсынӕй ерысты архайынц Цӕгат Кавказы федералон зылды минӕвӕрттӕ. 17 азы онг кӕуыл цӕуы, ахӕмтӕ сты 80 спортсменӕй фылдӕр. Ерыстӕ хауынц республикӕйы иумӕйаг къӕлиндарон пъланмӕ. Ӕхсынц пневматикон хӕцӕнгарзӕй, винтовкӕ ӕмӕ пистолетӕй. Данные соревнования являются отборочными для участия во всероссийских соревнованиях по пулевой стрельбе город Краснодар, где примут участие и также спортсмены из зарубежных стран. Сейчас идут отборочные соревнования. Кто попадет, пусть, плюс еще будут контрольные стрельбы. Это те дети, которые отберутся. Ӕппӕтуӕрӕсеон ерыстӕ ацӕудзысты мартъийы дӕр, ӕрбамбырд кӕндзысты сӕдӕгай спортсмены нӕ республикӕйы кад хъахъхъӕндзысты 25 адӕймаджы онг. Гукаты Ирина, Калуты Дзерассӕ, Томайты Алана, Гаглойты Артур, Ирыстон хабӕрттӕ. Хорз хабӕрттӕ хъусут ӕмӕ хӕрзизӕр.